Ahora muchachos, quiero aclarar una cosa y es de que hoy no ando muy insano por una razón muy obvia y lo que pasa es que acabo de iniciar y estoy calentando apenas. What the fuck? Uy, como mi pin se pone amarillo. O sea, güey, no mames, literalmente tengo 3 puntos de señal. Se cae el techo. Ah, pues con razón.
Me dio tiro en la porra porque estaba mal. Así que quedamos empate, muchachos. En el mundo hay que ser rata. Cuando el enemigo está ahí, hay que activar el modo ratón para sobrevivir.